sao ding, insung maicham a Pakai hou u te, insung maicham chunga vangam kigal mu thei, aloupi dan seijin, insung maicham chunga. Eisem Pathen jalou nu le pa tamtah, nu le pa jabol lou chate adim tai. Insung mi kitoh lou, i gamsung jong boi jou ta. Vangbohna tamtah chu nalungdon diu ham? Insung maicham a vahchoi la sao ding, insung maicham a Pakai hou u te, insung maicham chunga vangam kigal mu thei, aloupi dan seijin, insung maicham chunga. Setna le lungdonna, lungjinna pelin, insung maicham se. Pathen in vannoi leiset boina tampi um jongle, Kulbung houbung mite damna eipeuvin, adeh in, Kikeng khojinna, Tasung, hiche insung mite ngailu a, nu le pa te ho hiuvin, u le nao te ho jouse jong Pathen in damna pen. I program chu ivet ahile 12 kiti hi in ahinla, akimangcha ding hi koi chu um poi, khosung mi ngen atamjo ahi jeh uva hin, ahung ho jong hi insung mite a dinga kiphat lampi thei behseh hilou, amaho dinga koi chu um hilou, insung mi tobang ngen ahi jeh a hi nom deuva kipat ding ti hi ahin. Chubana, koiham khat chu khulai a an ne jongle amat le a in a vel neh jong kium ji ahi jeh chun an neh phat toh kitohset a hi program in chai diu hintin, Pu Lenseimang te damsel a changgal lo khom thei jeh a kipana maicham kin gon. Nisim 18, alha 12, kum 2020, Friday ahin. Amun Pu Lenseimang te in mun ahin, aphat hi jinglam nidan 12 ahin. Phat hom ding chu kei kihitan thangvahna la, houbung number 162 chan hol uvin lang. Thangvahna tao ding Pu Thenmang houin hacha hintin. Ahung kichai teng le insung mite houlim nom jouse, abon uva insung mite phat hung kipe intin. Aban teng le Labung Youth Department a kon hintin, kin thempu, houbung head deacon hintin. Vahchoi la, Golhang Lunkhopao, phat hung hi intin. Vahchoi la hi nungah Nenghoiching hintin, insung bepa phat hintin. Kilhadohna la houbung number 28, kilhadohna le ankong taona Pu Khupkai, Mission and Evangelism Chairman hintin. Ipi jongle tuin Pathen thangvahna dingin, la phat number 162 chu abonin Pathen min loupina ding dingdoh utin sakhom u hite. Ijakai chunga kilang. Ka thu lou chu ka hinkho jong. Ka leiset toh mantha ding. Ka vahchoi, ka vahchoi. Ka lungsetna ka mu hi. Ka lungsetna ka mu hi. Thangvah dinga lou, vahchoi dinga lou. Pathen kaneina, sangkim kachanna, ka Pathen, nang bou nahi jeh in, na min theng loupi tah sangtah in kahin thangvah e. Pakai, tuni kiti nikho loupi tah kahinkho nahin jot kit jeh toh kilhon a, hijeh chun kalah uva nangma hung thukit in ahi. Program ho jouse nakhut a nei bohpeh uva, keiho a dinga kipana ahi a, loupina jouse nangma hung sang dingin, kaphat ho le keiho jouse nakhut a kidoh a, tuchung hijat na chu eihuhhingpu Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Tua hi houlimna insung mite a kon hiding ahin, ana kiphalam pou tin insung mite jong ahoulim nom chan la dingin phat kot nahung taute. Pathen lungset nei chan uva, tuni nikho a boina le hahsatna umlou hela nikho pha eipeuva, eisempau Pathen thangvah in umhen lang. Insung mite phat a chun keima ading masapen hung pang kating, ka insung mite ho, ka u te ho, ka nao te ho jong seithei chan sei intin, hung houlim intin, kasei nom u. Chule Lungou Mangpun jong insung thudol, ama hin ka insung thudol themkhat hin sei intin. Tuni nikho a thil kibol ho hi mihem loupina ahipon, Pathen koma kipa maicham, Pathen in gapha kitup tah a eilosah jeh uva, Pathen koma kipa thu sei ute ti hi ahi. Ka sopite ho, tuni nikho a hi khosung mi, houbung mi, chule achoma khat le ni hung ho hi, kei dinga nangho tobang banga poimo cheh insung mi ahiuve ti jong hi kaga seidoh nom in ahi. Tuni nikho a hiti tobang Pathen in eilungsetna jal uva, gapha lo a, kipah thanom tah a insung polut thei ahi jal a Pathen ithangvahna diuva hin thumasa themkhat hin sei inge kating. Kei hi 1961 January tarik 2 a peng kahi. 1978 a chun, March a chun, April jo a, chachun kanun in ada. Hiva pat a chun gentheina hinkho tampi ahin kiman. Chang le mim ngaina, an ngaina, an kinei in, chua kon a chun genthei jal in thinglhang a ana kium kit in, thinglhang a kon a chun Naga gal a chun ahung kihung soh kit in, imacha kipuidoh lou khop in, Naga gal a kon a chun hilai mun hi ahung kile lhung kit in, hiva chun cha le naote, chule iji ichate, an ngaina kum tampi ahin kinei. Chang le mimte ho ana kibol a chun, ahung kigenthei tahtah phat a chun, ipi ti ham tile, lou ilho jongle, neh kham chah kham kilho doh lou. Kana gel a chun, lou lho a, chule 1995, 94 a chu lou kalho. Kalho a chun neh kham kiti mong mong aum thei. Hiva kon chun kana gel in, masang lai in agenthei lai u chu ahin, ahinla adeh in keiho hi kagenthei ding. Ajeh chu refugee ahung kihi kit le. Hiva chun lou lho a, chang le mim hin tu a, lou soh ga, kum lhung keiya, oiva set a hin neh ding ti pa chu kagel. Hahsa kana sa. Ipi jeh inem tile, ana kitong mama jeng, ana kitham mama, ana kikutchu mama jeng, tha le jung ana kiseng nan. Ahivang neh kham chah kham ana kilhoudoh jou pon. Hinla tunung sang, upat jou nung sang a hi kum phabep a pat a Pathen phattheibohna ahung kichang in cha. Kum dang, kum dang sang a chun tukum a hin Pathen phattheibohna akichanna te ho kamun, chule hiti tabang a hi keinin jong, Ngaichenu toh keinin jong hin, lang le min, chule lou ima toh gasun ima hi, tukit a pat a hin hiti tabang a kahin nei jou hon lou ding hi kagel ahi. Ahinla, akitohna sunga Pathen phattheiboh akichanna te ho hi, insung mite toukhom a Pathen maicham sem ding ti chu kana gel ahi. Ahinla, naote ho kahin khopkhom uva, kahung kihoulim phat uva chun, houbung mi panlou akoi e ti hin. Hijeh a chu, houbung mite hi program kahin pedoh a, chule houbung khosung nikhat hi boi lheh jongle Christmas kon hin hen, hiche kin a ikimanchah diuva tin kahin nei u ahi. Kasei ban chu themkhat hin sei kit leng. Tukum a hi lou hi kana let lho hon in. Tukum kalou lho maimai hon hi. Kahung ji hon teng le, kavet a le, Ngaichenu hi akong soi leu ahi. Ahi ti phat chu kakivet vet a le, kei jong hi kaki-oi. Hijeh a chu, akit aban teng le vang, lou chu kilhou nante, hijongle, ijo kham bep tho ding tai ti hi kakigel na ahi jeh a chu, Pathen phatna te ho hi maicham sem a, Pathen phatna te ho hi khosung mi, houbung mi, chule u le nao akikhom chengin, Pathen koma kipa thu na phut khom ute ti hi kadeisah pipen ahin, chule kahin tem nom nau chu ahin, chule Pathen lungset jal a an le tui ngaina kiti ho jong hi, dam sunga hi Pathen phattheibohna akichan a, an le tui ngaichatna tuntun ho aum louna dingin jong Pathen koma taona neimanpi un ti jong hi kasei nom kit ahi. Mihem akihin, achesa thil ho a jong hin lunggel tamtah tah asoh jin. Hiche lunggel ho hin mihem a dinga iga vet nai le, lunggel te ho hi lunghel umna tahtah jong aum in. Chule lungkisih umna tahtah jong aum in. Ahinla mihem te ho hi, eima le eima hoitah a ikigel teng le kipachatna vang hi alhom in ahi. Hinla Pathen phatna jal a ana kikalson hamham ji ahi. Hiche hi Pathen in eipeh u, Pathen in imato eisempeh nau ahi ti hi kagel doh in ahi. Hijeh chun kasopite ho, genthei nikho ho kahin geldoh ji teng le, natohna tham jong hi thoh kana sa jing pon. Natohna tham a chol ding jong hi kana kicha ji pon. Hijeh chun, natohna tham a hi kei mi bangin vang kahat poi, mi bangin jong katong jou poi. Hijongle Pathen in nikho eipeh ho hi haso lou hela, hiti tobanga an le tui ngaina lou ding, toh gaso theina ding ahi, pan kala nom jing jengin ahi. Hinla kum le lha ho hi ivet a, i tahsa kum ho i vet ahile, toh jouna ding kum hi ahung lhom tan. Hijeh a chu, Pathen koma damna jong thum angaiyin, imakhoa hung hung ding jong thum angai e ti hi kahin geldoh in ahi. Ka sopite ho, mihem hinkho a dinga apoimo pen hi an neh tui don i hinnau hi ahi. An neh tui don a kona hi mihem hi hin ahi. Mi tamtah in vang gel le, angol e jong eiti mai thei u ahi. Kei hinna katoh jong le kangol toh, kangol toh toh ji ahin. Ka umna lou a ka um pon le kalung ana mong ji ahi. In a ka um sanga lou a ka um a, hampa jang khat cha jong le kaga bol doh pa hi kei dinga kahinkho nopna khat ahi. Chang le mim i tohna, i thamna, lou i bolna te ho, ahung kido a, ahung hin hoi teng le lou jong ka dan nom pon ahi. Hiti tabanga hinkho kan manna te ho a, Pathen phattheibohna chan uva, tukum a jong kaga gel a hile, masang lai, inja jong kan sei tan, an ngaina, tui ngaina te ho chu kahin geldoh ahi. Hijeh a chun kaga vet a hile, tukum jong tin 2000 val hi kisuto ahile kilom in. Hiche ho hi, masang lai chu hile chang ana ai diu ahitan. Tulai a hi kaga vet a hile chang ai kiti ho jong hi i custom u chu ahi nai. Ahinla, hiti ho lom lom sanga chun, eipepa kithangvah jo le, eipepa komin damna kithum hen lang, maicham khat kisem le, eipepa lunglhai jon tin, eia dinga jong damna hi ham ti pa hi kagel in ahi. Hijeh a chu ka sopite ho, tuni nikho a, na phat u man tamtah tah nahin dalhah uva, hilai muna i kisuto hi, na nikho tha ho hin pe ding hile, kahin pe jou lou diu ahin. Hijeh a chun kahin jo thei pen Pathen in nangho jong phattheina boh uhen lang, hamphatna, vangphatna pe uhen ti hi kaseidoh nom in ahi. Mihem hinkho a dinga i vet a, thil ijakai hi Pathen maicham tundoh theina nei theilou mi tamtah aumin, Pathen maicham tungdoh thei a ka um jal in, avel in Pa Pathen kathangvah in ahi. Hibang a chun, kati bang a chun, tuni nikho a hi kasopite ho jong, chule ka insung mite ho jong, aban ban a hung kilhah ding ahiuvin, hin sei tam tapong kating, kasei nom pen chu phatthei kachan theina diuvin, Pathen koma taona nei in peh un ti hi kasei hi hen lang, mihem hina isei khel u ngaidam ute, kei sei nom chan chu tante. Pathen lungsetna jal a, khosung le vengsung, houbung sung, insung cheh uva, tuni nikho a, boina loi loi umlou a, hilai program a, thathei soh kei dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin, amasapen in Pathen thangvah in hen lang. Hiti tobang nikho hi ipu ipa in ana sei khat, sa ai, cham ai, mi ai ana ti in. Injan sei pa chun, hiti ho jouse hi ipu ipa kasam a, masanga akiman bang kiman hi um lou. Pathen maicham khat kibol hen ti a, program khat houbung lamkai ho toh ahin bol lou tuni a, damsel a imang thei jeh uvin, insunga, insung nu le pa hin, chule houbung lamkai ho hin, achung uva kipa thu kahin sei masa e. Tuni a hi, masang lai thu hile, masang lai a ipu ipa te ho chonna chu ahile, jing le khang a chun, Sa-ai cham ahi, salen samang akap teng le sa-ai in ana hiuvin, chule mim ga chang ga tampi alah teng uva ahile sa-ai cham ana bol uvin, chang ai kiti ana bol uvin. Tuhin, ikimanchah nau hi, eiho Christian te khang hin jat chom le ahitan. Ahinla, hiche chun kitoh thotho e ti hi, ihetsan kasei doh ahi hen lang. Keiho insung hi kapu Thirkhosang ahin, kapu Pau Sanghao ahin, chule katate ho khang ahin, tuhin keiho khang ahin. Khang thum khang hi, khang li tabang hi kahung che dan ahitai ti hi Pathen loupi in kaphong doh in. Kapu amasapen Thirkhosang jinu chu ahile Pi Lelngeikim ahi. Tumasang a chun phatphat, nungah jong aloi in jong, kum meeting phatphat hi kanei uvin, gam le tol hi kachom uvin. Sonpu Chilhah kiti hi isopi u, Paite ho lah a chun aum in. Koi pen koi diu ham sei thei ahipoi. Ka upa Kangthangthang koma chu koi Chilhah nahi ham kati, kithei lou ve o ati. Iti napu min nahet lou. Nana kihol lou ve kati. Iti kihol le ham ati. Kei ni chan gei chu kasei thei lou, nana kihol lou hi. Ito khom kit teng le nang kandoh masat ding ahi kati. Aboina ding o ati. Isopi u Paite lang ho hin phung lang hi ahahsa behseh poi. Kapu Sonpu Chilhah ho hi New Lamka um ho ding a khu ginmo kanei u ahi ti hi kaga seidoh in, chule kapu Thirkhosang khang a hi Tamenglong gamsunga chu kana chen u ahi, ahin ama aumlou phat in keipu Sanghao hi Songphal Palen a kapiu Phaljakim tahin ana kivui lhon a, alhan song jong ana kidoh a, kaneo lai a chu kaga che a, achunga chu makha kakeh keh keh a kana neh u. Hiche lai hi napi toh napu lupna ahi ti eina seipeh u. Ahin, amani khang ahung kichai phat le hin kapate ho khang ahung lhungin. Kapate ho hi Khurukhun kiti Leimakhong phah masanga toh Meitei ho cheng ahi. Hichea hi ana cheng u ahi. Kum 8 pat hi. Hiche lai muna achen uva chu adam thei tahih. Songphal Khullen lang aje, ale jot kit uve. Hichea chun amin a sei dingin, kapa Holkhojam ahin, ka upa Jamsat ahin, keipa Songkhulen ahin, chule kapa Lunkhulen ahin, chule kapa Holkhojam naopa, kapa Patong ahin. Amaho se hi ahung kihou u ahile, Songphal Khullen a ichen jou lou diu ahitai. Seitol gam lang ijot diu ahitai, ti hi ahung kithulah u. Hichun saba anei uvin, Seitol gam lang ahin jon uvin, hiche lai Hajaikon kiti muna hi ana cheng u ahi, kapa u khang a hi. Hichea ana cheng u chu koi ham tile, kapa Lunkhulen hi, Khulam mi kilhin langa um ahi, kapa u Patong jong hi, army ahi, amani hi ahung lhung tapoi, amani umna chu ajon ahi ta. Hichea kasei be nom khat chu, kapa u Patong hi Tamenglong district sunga dinga army a ana pang masapen loi ana hi in. Ama hi chuti a hung teng le Tamenglong district seh ahilou, akhosung uva Songphal Khullen a chu akivahpi a sunga ham ngam lou ahi ti tunin kasei doh. Hitia chu hinkho hin kamang a genthei tah a hi pate hinkho sunga hi genthei tah a hinkho mang a hiche kho hi ahin um ham ham ahi. Tuhin ahile, Pathen lungsetna jal in ahung kitol, ahung kitol in, mi sangin kisang in, mi neijat kinei hi jong le, mi toh kibang hi huichin tobang a um theina ding hin kachunga Pathen in vai eina e ti hi Pathen loupina kaga seidoh nom e. Masanga ipu ipa ten ana seiyin, mihatte insunga chu phat khat le mihat akisel in, mijong insunga chun mi jong khat akiseh le, ti tabang in asei mo bang uvin. Kum sot tahpi hi, genthei ding vai in kong kosong hung kitol, hung kitol in pu hi, ni le jui thei in aki um don tai ti hi Pathen loupina ding ka ga seidoh in lang. Ka pi, ka pu Sanghao toh, ka piu Haljakim kiti hi Tamenglong district sunga Songphar Khullen a ana cheng hon ahi. Amani hin adam lai a hi, alhang amol hi, lou a ana vah hon a, lou na ana toh hon ahi. Changa ho hi, in lentah asah uva. Thinglhang chang chu, in lentah sunga chu asun, asun jong kum chang ahi. Ginchat sanga tamjo jo hi ana lah u, mi ho hin, Songphar Khullen te ho hin. Hiche teni hi, iti mong mong atoh u ahi dem. Hibang lom lom a hi, chang jong lhoh jou lou khop jeng anei hon hi. Phattheibohna khat vang chang ahi kiti hi. Mi jouse, akhom mi ho jouse ana dah u ahi. Ka pu te, ka pi te khang a pat a lim le chang nei thei te khat kahi ve ti hi Pathen loupina kasei doh in ahi. Phat sot tah hi genthei tah in ana kium in, ahinla hung kitol tol in. Tunia hi Ngaikhuchin pa le Ngaikhuchin teni insunga chang gal a hi, eiho area sunga mi in khat a umlou maithei. Hiti khop a hi Pathen in phatthei eiboh te ho hi, Pathen hi isuhmil kha diu, tijat mi tah ahi, ti hi tuni kasei doh nom e. Hiti ahijeh chun, nangni jong, tu le khonung chan gei in, natohna, natamna, nakalsonna, nalou ma uva Pathen in phatthei boh tahen. Ti hi toh kaga sei nom hi hinam. Masangin ana kigenthei henlang, ana kihahsa lheh jong tu hi. Chate khang hi, government service neocha cha hi appointment hi. Chate hon ahin nei tauve. Kipapi um masa mama jengin. Chate khat le ni seh hilou. Rampao pa te ahi, Michawa te ahi, eiho chate ahi, khosunga, kho le veng sunga, um a. Tampi tu le chate a service bol a um ahi. Government a appointment khat mu kiti hi thil vai ahipon, ahahsa ahi. Tu hin ni le jui thei dinmun a eiho ho hi um tai. Ti kasei doh hi, chule. Hiche service mu le mu lou chungchang thu kaga sei doh nom chu. 1982, 83 lah a chun Shillong a kei jong inspector in kana um. Sepai lut thei lou ding mi dinmun phat khat hi kalut sah. Ahin kalut sah lah a, Changpi kora um, hena in tin. Jangkhai kiti chapang khat. Achapau le apau kahi. TA a ana pang khom ahi. Masang lai TA chu lhagup service abol u, lhagup chuti hi. Jangkhai pa hi, Changpi kora cheng. Ama hin asei. Ahung doh ahi. Eikou in. Nang ana um lou hile chun kachapa hi appointment sepai pang lou ding. Nang ana um le in sepai apang lou ding. Akipah le ajing a bol ti nang sei. Thangkong a. Tuhin ana kikou. Nikhat le an kou in a hung sem ding ahi. Ti hi thupi eini. Kei jong kalom poi. Kin nei le nga tamtah kalam vangin kachapa. Nang jal a appointment khat ahin nei hi. Nei le nga tamtah kanei sangin kakipah lou e ti. Kei koma ana sei kicha ahin la. Ama jong adam lou jeh in adei ta e, abol in tapoi. Hiti tobang khop chu mi in service, government kot noi, ja genthei tah a kium hijongle, government a kon appointment khat kiti chu thil bai e. Government kiti cheh cheh jongle Indian Army hi chungnung pen ahi. Hiti khat nangin nahin sei kagel a ahi. Kakipah mama jeng e, Val chun kipa thu asei. Thangngam chun. Hiti tobang chu ahin tua jong, eiho jong. Genthei ho tin hahsa jongle, Pathen ilhahsa lou a, Pathen ibe lou a ahile. insung mi hihen, khosung mi hihen, koi hijongle, Pathen in eiho chunga vah in igel pha lou, ichan dinga kilom lou, kichang thei ahi ti hi tunin kasei doh. Hiti tobang chang-ai kiti hi, ami koi koi hin kibol lou ahi. Tunia naote ni, hiti tobang mu thei dinga, khosung miho jouse le insung miho jouse het thei dinga, Pathen phattheibohna nachan hon na chunga, Pathen maicham hin sem uva, tunung tuvang le, Pathen in keiho insung phatthei eiboh jing uva nati nau hi, kipa um kasa mama jeng in, keiho jouse jong ikipa diu katahsan in, hiti ahileh chun, khonung tu le khonung chan geiya dingin Pathen in insung nagekol jing hen lang, hijing tahen, ti hi achaina kahin sei in, thusei jong hi Pathen koi, kapot talou a kasei thei um phat le, nei ngai ding lang, isei nau a lah thei chan khat thei ngai, Pathen in eiho jouse a dingin phatthei eiboh peh ta, kakipah e, chan chu tante. Kipa umin, insung mite a kona, nikho thisa ho thusim neokhat seidoh jo tauvin, abanin tuin, vahchoila sa dinga, Khotol khanglaite, amahon, Pathen vahchoila khat hin sa uvin tin, asah chaichai teng le tunia kin thempu in, aphat, Pathen phattheiboh chang puma aphat in kilah pai ding tin le kinei uvin, tun vahchoila sa dinga khanglaite kou tauvin. Ka lhagao hinkho inneite in, houbung mi eikhop khom uva, kei jong chilai a dinga phat mun kan chan jeh in masan damna eipepa Pathen thangvahna kan pe masapen in, hou lamkai tamtah te ho, kou dinga lom ho gel louva, keima chunga an ngap lhah u hi ka ngaito nei le, langkhat na ka gel le ka kiphalam in, thusei lang le them tauvin, lasah lang them tauvin, bol thei jouse inei tauvin. Hiche hi Pathen phattheiboh ichan nau ham ti hi keiman jong ka gel khat ahin, tunia kin kan bol ding hi kei a dinga amasapen a ka kin bol hi dingin ka gel in, Pathen lungset in hitabang houbung sunga hin keima thusei theilou pen, ima hi hijongleng lamkai nin tung jiuve nei le houbung mite in ipi ipi ham houbung sunga kin bol dinga lom, abol khoh lou tamtah jong hin nang gong jiuve nei le, thinglel pumpum hin Pathen Bible a hi ikitilkhou jiuvin, ikimangcha jiuvin, tuna jong hi hitabanga chu in bol diu ahin, kin jong ka bol khah lou thil ahin, hijongle bol thil lam jongle lamkai masa ho le pate hon nei ngaidam kan thum kit masa nahi. Tunia isei diu hi, eiho hi lou lhou masa hipouvin, Pathen Bible vet le amasa loi, ipu ipa ho, pen masang tea lou lhou, lou soh ga na chong khom tamtah ana um in, hiche ho chun hin pan pan itin, tunia isei toutou diu hi in, Pathen Bible chang khat in sim masang kate. Semtilbu bung 3 chang 23. Hiche jeh chun Pakai Pathen in amapa chu leiset a kona kalahdoh ahi jeh chun, leiset a lou bol a kivah dingin asol mang tai. Bible theng simdoh nau, thunei pan phattheiboh hen lang. Pathen henga panpina thum unte. Pakai ikin bol thei Pathen nangma nahi jeh in namin theng kan thangvah in ahi. Tunia insung mite damsel a lou soh ga te hon nachom khomsah na kakilhon a. Tunia houbung mite hon chikin kimanna dinga program kagon uva, nacha chonset lou pen tah hijongle, tunia mipi masanga nathu nalah a, kahoulimna nasohpa nei mangchan te nakhut a kilhana thucheng hena chu achungnung pen Pakai Jesu mina kan tao ahi. Amen. Injouvin insung miten asei tauvin, ipu ipa te ho chun apachan niu, aloupi niu le changai nabol uvin, lou soh ga alou ding u le, ahilou le sakap lang ho chun sakap uva, athupi pi hiteng le sa ai nabol uve ti chu ija tauvin, ti chu ima custom a ipu ipa ten ana bol thei pen u. Ju le sa toh ana me uva, milim ana hou lai uva, hinkho ahin. Ahile tua Bible chang isim uva chun, Adam le Evi hi na. Adam le Evi chungchang ahin. Amani hi, Adam le Evi hi leiset a nomtah a hun ngah ding ana kingansena chu, amani chonsetna alhah phat na chun, Pathen in amani chu honpa ma chun asol mang tan. Hijeh chun amani chu ana gaosap in, leiset a ulsa longa kivah a dingin ana gaosap tan ahi. Amani gaosap dungjuiyin, amani a konin chi ana khai lhonin ahile, hiche khai lhon chu koi le koi ham tile Kain le Abel ahin. Hijeh a chu Abel chu kelngoi chin ahung pangin, chule Kain chu lou lhon ahung pangin ahi. Ti chu imu uve. Hichu khatna in, anina hin, thutan vaihom ho khang ahin, ipi ham ti ivetna kit na ahile, amina seidoh ding chun, Elimelech kiti, chule Naomi, amani nupa jong hin Bethlehem a achen lhon ahin, Bethlehem khopi chun kilang lha tan ahile, hiche phat a chun Moab gam jon ding hin akalsong lhonin, puisui dingin ache tauvin ahile, hiche a chichan ding hahsatna toh lam ti Bible chu ivet na ahile akimu e. Hitichun Naomi in Moab gam ajot uva hin achapa teni che lhon ahin, ajipa athin chu jouvin, achapa teni chun, numei Orpah le Ruth ahin nei hon gel gel in ahinla, achapa teni jong thi kit tan. Hiti chun khosa uvin hahsatna tamtah ahin to uvin. Le, hiche Moab gam a chun. Ahinla jo jona in, achapa teni athi a, ali thi nung a chun, meithai hitan, amou teni jah a chun, keiman, tua hi ji nei inting, cha nei ding hijongleng, keima hi, kacha teni nanga doh jou talou ding jeh uvin, nanungsang hung kile lhon in ti hi. Hiti chun, Naomi thupeh ahin, ahinla Orpah chun anungsang kile, Ruth vang chu akile tapoi ti chu imu uvin ahi. Hiti chun, achomlam sei jeng uvin tin het theina diuvin. Ruth jong chun iti bol a hin koma nam tile, nangma mi chu kamite hiding tin Ruth jong chun pan hatah in alan ahile, ajo jona in, hiti chun Ruth a konin, Ruth in jong changkhai atepi tong ti vah lhonin, changkhai ahin doh lhonin. Hiti chun kulbung houbung mite, khomite ho, igenthei hahsat u chu, inei heuvin, kei jong kahen, nanghon jong nahesoh kei uvin. Hijeh a chu, Pathen Bible, Potdoh bu bung 23 chang 16 chun ipi asei em tile, ipi hijongle lou laija muchena tu, nalho, alhung masa penpen a dinga chu nangman lholhun kut nabol ding ahi. Kum kichai phat lou laija kona nalou soh uva, khoptup kut jong nabol ding ahi ti hi. Hiti chun Potdoh bu khang a chun Israel te chun thu ana kipe ahi, ti chu imudoh kit in ahi. Sam lekhabu 67 chang 6 chang 7, leiset ahin muchi ahin sep tan, Pathen eiho, Pathen chun phatthei eiboh tauve. Pathen in eiho phatthei eiboh kit tauve. Leiset kol kimvel a chengten ama tahsan cheh uhen, ati kit in ahi. Pathen loupina chang hen lang. Hijeh chun eiho igenthei laitah uva chu Sam lekhabu 67 tah isimdoh chun, phatthei in boh uva tunia hi, hitobang a neh lhinna inei u ahi ti hi. Tuna inei ten ageldoh uva alou soh te ho hi, kum hiti chan ana bol ta hijongle tukum a 2020 a dinga ana bol hi, amaho dinga hamphatna vangphatna channa hinte ti chu ama atahsan cheh u hen iti pa hi. Tuna Bible chang imu pa chu tuna inei ten ahin bol hi. Amaho se bol ding hipon, tuna houbung mite, khomiten aban ban a amaho patna hisah uva, aban ban eihon jong ibol diu ahi, Pathen phattheina ahi, ti chu tuna Pathen loupi le kitilkhouna iseidoh ahi tin. Labu 85 chang 12, ahi, Pakaiyin thilpha eihin peuvin, tin igam gao jong hung pumchal ding ati hi. Hijeh chun phatthei eiboh teng le Pakaiyin phatthei eiboh jeh uva chu igam gao, ilou soh gao hung pung a, tunia hi ichangphong hon akeh lou ahi, ti Sam lekhabun ana mu pa chu, tuna eiho khosunga jong, insunga jong chu ahitai, ti chu Pathen loupina dinga iseidoh kit ahi tin. Sam number 107 chang 37, lou abol un muchi atuvin, lengpi lei akibol un, lhosoh thalhing lhing in akilo uve. Pakai phatthei boh jal in, nasatah tah in apung un, aganchau jong Pakaiyin alhomsah jong poi, ati kit hi. Hijeh a chu tunia hi phatthei chan kiti hi hoiya kon ham tile chunga kon hi uve. Hichun houbung mite in phatthei ichan nau pa hi tunia inei ten abol a kichai ding hilouvin, houbung miten jong aban ban a phattheina hoi igel uva, hoiya ipi ham tia tuna banner a hin kitah Sam, David in, hoiya kon eipanpi ham tin, keiman thinglhang lam kaven, van le leiset sem Pakai a kon ahi ti hi. Tunia houbung mite, khomite jousen athah a igel kit uva, Pakai phattheina hi sumil hel a, aban ban a hi Pakai phatthei hi idon be be diu ahi ti chu, tunia Pathen Bible imu te ho thudol a tilkhouna dinga hichan gei chu kaseidoh ahin, achaina lamin Bible chang khat in simin kating. Danbu nina 28 chang 8, Pakaiyin nachunga lhung dinga nachangphong jouse phatthei boh a, nangman nabol chan chu ipi hijongle aman phatthei nabohpeh din, Pakai na Pathen in napehna gamsunga jong chu aman phatthei naboh ding ahi, ati kit in ahi. Hiche toh kilhon in chun tuni in Pathen Bible isim nau toh lhon in, insung mite jouse nabon uvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Pathen henga keima tang khat hi. Van le leiset sempa Pathen. Phat khat laiyin, hiche Kolbung khomite hi genthei hahsatna kana dimset uvin, lou kalho lou le Pakai, lou sangtah bou na kateh doh le keiho dinga val jou lou, lou kana lho te ho. Nangma in, tuni in, phatthei neiboh uvin ahile Pakai, lou kasan te ho jong, lou san kateh u jong le keiho chang pang ding nalaiya, chang neipeh u. Tuni a in neite nahin geldoh uva, hitobang kin te ho, kabol kha lou thil kabol thei jeh uvin, nangma phattheina jal hi kahe jeh in namin theng sangtah in kahin thangvah in ahi. Nao kahin kikhop khom uva, hiche va dinga Pakai, maicham kahin sem uva. Paisa te ho ahin, chuti jongle, hitobanga sachan ahin. Ahin kitoh jouse hi nangma in, amaho insunga, tuna asuhmang sang uva, tamjo a phatthei boh dingin, naphatthei boh ngaichan kahin taovin ahi. Katohdoh u paisa jong phatthei boh in, gimnamtui neisanpeh uvin. Mi masate ho, Pakai phatthei naboh banga, tuni a insung mite le u le nao jousen, insung mite phatthei channa dinga, kahin tohdoh u paisa atheng lou jeh a kahin jongle nasuhtheng a, amaho le keiho dinga vangbohna hambohna achan theina ding tia, naphatthei boh ngaicha a, phat chomcha tilkhouna thu kasei a, phat kachai kona namin kapatna naphatthei bohna ho kathumna te ho, kathum khel katao khel nei ngaidam in, kataona sang hoi jeh a phajo in, phatthei neibohpeh diuvin, phat chungnung pen Pakai Jesu min a kahin tao ahi. Amen. Hichan chu hitante, kakipah e. Kipah uvin, kei thempu a konin, vangtumpina le tilkhouna ngailha tauvin tin, Pathen vahchoina isahpeh diuva, Golhang David, ama vahchoina sa dingin kou u hitin. Lhaleng vaiya lungkhen tah a kamin hin koute chu, vana kon hin galdot intin, ataona o chu ngailange, alungdei a aphung chan chu amuna din keima, akong lutpeh nange. Kipa umin, Pathen vahchoina ngaitah eisahpeh uva Golhang David chunga kipa thu seiyuvin, Pathen phattheiboh tahen. Tua hi, houlimna neinom ho dinga phat, short speech, short pa chei pao hilou ding, sap pao hi ding, chomcha khat kipa thu hin lang ti thu na thu la seinom ho ding phat kahin ha ding hin tin. Hiche kah lah chu chanu ho jong ana kigo dingin tin na kahin hetsah e. Vaihom ho a kona thuseina akihon jin, achunga kipa thu kasei in, Pathen kathangvah e. Tuni hitabang phat loupi mu thei nau Pathen thahatna ahi jeh in, abonchauvin Pathen geldoh kit u hitin. Tunin Bible abung chu kathei tapon, Proverbs chun, ahile, changa behseh leng, mi thil mi lo kagu a, kajon ding, nang kasuhmil ding. Hao behseh kit leng, nangma chu nahsah mo kakoi a, nangma chu ima kahisah lou ding, hikit tai. Van gam lang chu hung kikhah ding ahitai e. Kaneh khop beh, eipe, ti, Pakai koma ana kisei pa chu. Tuni hin kulbung ho chang tauve ti hi kamu thei jeh in, Pathen kathangvah kit ahi. Hile Malachi a chu vet kit na hile, hop som, neipeuvin, neipatep uvin. Neipeh uva ahile, vana kona ken, van kot kahon a le, hila, asun lha ding. Tuni chun eiho ahile, lha tauve. Ahao pen a, apha pen hitauve, katina ahipoi. Ineh diu, idon diu, Pathen in, jingkah nilhah a, ahiloule, kin le dong a, ahiloule, khutdoh, changa genthei khat jong, toh thei ta dinga, kulbung neocha, kho neocha, mi jong lhomcha ahiuvin, hiche dinmun u phah tauvin, Pathen thangvah um kit hen. Tunia inneipa hi min seile, asopinu ji ahi a, aseipa ham chang. Mi apang khat, thil khat anei jongle, kiletsah kep tun intin, boteng tung intin, min kichu ipi iti um thei ni dam pha, achan thei dam ti ho le, engine ho ahiloule, gari ho jong khu, aga sei ahile. Hoilanga namo chan thei diu ham ti ho vel. Hoilanga eihon imama program kan semtoh diu. Hiche dungjuia chu hung che bou ta. Nangho deidei a thil chu mo um thei ding ham ti ho vel khu hung um jeng tin. Nangho nasei uve kati ahipoi. Kaya, kacha thu kasei. Kho ta kaphah ngai talou ahi. Ahiloule, avang le kai, alang kaphah ngai talou. Khat seh seh ahivang ahi. Iti la thei soh kei un. Ken jong nikhat nini kaga vo chondan jong. Tichun namo le nahile. Ilou ho ilou soh kei un. Aga jong ilo thei in, Pathen pehna kham kham chun ikimu diu uvin. Ama chunga kipa thu kasei e. Mai phavetna kasei vang ahipon. Sum jong eibang kha ji hi be. Kei hin bat nina kalhosah hi. Neilou te, ngalou te chu. Ka mo sei ja le, eilou ti u. Su jong, adar ai bol pu, ma jon pu jong khun, second ma jon pu jong khun, eideng kha lou be. Ahilanga pa jong akisei le, kei thu a jao pon. Khulanga kido eiti, ahi jong hina chu na. Ahivang aneipa ahivanga, aman program sem lou hintin. Ami a driver pu thu thu hintin. Ahitia chu hung um ahi. Hitabang ho, inei kha uva, hitabang a, hinkho ina manpha kha ho hi, ka na hi, Pathen in eilungset uva. Ahinla, kasei, thucheh a kasei. Kile, hao behseh leng, nang kasuhmil ding ti pa vang chu, hisah pou te. Kei jong, nang jong, hisah pou te ti vang chu, ti chu, kasei nom. Kakipah behseh ahi. kon khat kan sim ti ding ahi. Hung ding doh in tin, alenga kan ba. Chang ai hi, ga sei kit tei le. Eihon, eiho sunga hin, tuni chan gei hin, insang khat val lai, iti kha. Um na um mai thei tante. Chule insah inlhang, khokeng khojet a jong um thei mai tante. Ahivang eiho khosung hin um kha hih tai. Tua hiche insung mi amu chu insang ni tabang ahi. Asang lheh jeng. Pathen a kipah lou thei ahipouve. Pathen thangvah lou thei ahipoi, maicham seo sem lou thei ahipoi. Ahinla ipu ipa te hon ana man u chang ai kiti chu ahi. Ti hi kasei chu mong ahi. Ahin hiche insunga hin chang ai na hi ni vei aum tai. Kanu le kapa khang chun tin 1000 ana lauvin, hiche jong chun chang ana ai un, thempu khat ana ngoi un. Junior ho thempun asei u chu ipi ham? Pathen a phatthei aboh u. Pathen a phatthei athum. Tuna jong hitobang mama chu ahi. Hijeh chun, tuna hite insungin Pathen a maicham ahin sem u kipapi um tah ahi. Amavang, eihon phatthei, phatthei itiu hi, koi a kona ham? Toh le tham inei lou ahile, hoi a chu phatthei ichan ding ham? Hiche hi chun, amani nupa hi ivetna ahile, ahung kijot lhonin, khat in tupheng, alenga in phung, khat in sakhao, chotah in akut ve. Ahung kijot lhon ahile, ucha lheh le abang ji lhonin, ivet le, nuijat le hung in than. Ven ngai tah a, atoh lhon jeh hi Pathen phatthei boh achan lhon ahi. Ti hi kasei ahi. Hijeh chun ken jong kapachat, hiche insunga hi, sa ei kiti ni ve, chang ei kiti ni ve, um ahitai. Ti hi toh kaphon nom ahi. Hichan chu hitante. Kolbung khosunga ana soh khalou le, ana kibol khalou, tunia loupi tah maiya Pathen in tuna hiche in neite phattheina aboh uva, Pathen koma kipa maicham semna, atoh gasoh Pathen a kona kipa chamkim tah a maicham semdoh theina program iman uva, keima hatlou pen tah hijongle, hiche lai muna cheng khat cheng ni cha jongle kakipana thu seithei dinga kaum jeh in, hitobanga damna le phat pha eipui uva i Pau Pathen a chunga pen thangvahna kahin pe ahi. Tuni hin thu tampi sei ding kati ahin, ahin short speech iti jeh u chun sao vang sao tapon tin chomcha khatcha kahin sei ding ahitan ahi. Kipana thu cheng sese kasei a le kangah ding ahitan ahi. Tuni hin Bible a imu uva hin ipi asei em? Peuvin chutile peh a naum diu ahi, ati ahi. Pe ding neilou te chun mu ding kinem hih uvin ati ahi. Tuni hin hiche insunga hin, inneinu le inneipa hi thilpeh lama jong Pathen a hin kana ven mi tamtah in vang thil chom chom in, jat chom chom in seinan tin ahivangin, Ngaikhuchin pa hi Pathen a kona amu chu, soma khat hi apen mi kimkhat loi chun khuti khati ti jongle, Pathen a isopite ho, jat dangte ho khun ipi bol uvem te soma khat hi june sava koi hijongle soma khat chu phatecha apeh diu ahi, hijeh chun Pathen in amaho jong khu phatecha a phatthei aboh ahi. Tunin, naote nin athilbolna hon hi kakipapin. Tuna hi kabol khel len pen khat chu, kipana iti le, kipana hi thilpeh umlou le, kamcheng a kipa kisei hi, tulai in koiman oi tapon ahivangin, kahung tan, kutguh a hung kahi in, ahivangin, kakipana thu beh sei inge tia, kahung dingdoh ahin naote nin, adih chena sei a chun tunia hi, kipana jal a hi, thilpeh khat chu kanei ngai ahi, ahin, tunin thilpeh ho vang chu kahin choi tapon, kahung kigong thei tapon, naote nin neina ngaidam hon in lang, nana tohna thilbolna hon, mi gunchu ahi hon, anu toh hon ahin. Ngaihusin nu Dede hi, thu tam seilou, apa um hih jongle, changkong jong kisat, chukit jongle, natoh lou lho kiti hi, pasal chate ho jong sepai pang gam ta, apau jong khol a che mang ta ahivang ama hi, ivet na ahile, lou lai a bung bung jeng. Hiche chu Pathen in, Hannah taona hi, khat na, Pathen in, khat nu, thempupa jinu taona ana ngai ba, ana san bang ahi. Ama jong guh a atao ding hi kagingchan ahi. Aguh a hi tao a, ana toh toh a kop ahi jeh chun Pathen in hiche chu phatthei ahin boh a tunia hi, ikhosung u le iveng sung u chule igam sung uva dinga hi, i record khat ahin nei hon ahi ti pa hi isei doh u hintin. Kakipah e, mi eiho jousen jong, amani bang banga hi natoh igot uva thil dang hilou ding, natoh lam inchen lam a hin kitet tho hitin, amani nung hi del ute, amani sanga hat jo dingin kigo hite, ti hi toh, mipite ho katemna hintin, tuna, kin bol teni, nangni jong Pathen phattheibohna nachan hon hi sumil louva, hiche sanga chungnung jo Pathen na natoh thei hon na dingin, Pathen a kona phattheina, namu be cheh kit na hon dingin tunin nangni jong athah beh in kigo kit hon ti toh katem nom ahin tin kakipah e, chan chu tante. An neh kal ngah lel hun lang, seisoh gei u tin ani neh diu. Tuni thil kibol hi hoitah in ngaito leu chun, hoitah in ngaito le ngol jong ngol kai in na. Ngol a, ngol jong ngol kai hi. Maicham chu mani nupa seh seh in bol in taona mang lou la man thei hon chu le. Hilai a hi chang tamtah lah ma chu mi jouse sa chu pi kit a neh sah kit ding kiti chu miching hon abol lou be ding. Ahilou le amani kichoi a na bol hon ham jong ti thei seh ahi na. Tuna kei seigot hi mi hon asei tabang hilou ding ahi. Mi jouse hin, mi khat in thil abol teng le, kipahcha, kiseipha, dih kisa. Ahivangin kasei nom pen chu, IAS officer khat in, IAS officer ahung hi teng le, coat suit le tie hung kivon a, miho maiya thilpha bol teng le, mi jousen ivet le, kilom soh kei ta, officer hi jeh a chu. Athilbol jong chu dih kisa. Ahivanga chu lekha sim lai, jan a tou lai chu vet le, mingol pa hi. Mingol pa kilang hi. Jeh, haona jong phat chomcha hi, gentheina jong phat chomcha hi. Isei ji uvin kul ding ho chu kikhel mama tauve ti. Ikikhel nau chu kum ijat lut nam. Phat ijat lut nam. Ibola chu ikikhel uva le, ibola chu iphat lou u ham. Ihin dan u ikhel jeh uva chu ikikhel u ahi. Ihin dan u ikhel u, tuni hin kasei lou nom khat aumin, ihin dan u abonin ikhel tauvin. Houin kai jong ihat uvin, tahsa langa neh le chah jong ihol hat tauvin. Ahivangin appreciation, sapten appreciation. Mi khat in thil abol le, kithopi ding dan, deisah ding dan hi, ha vat ni vat in kamu nalai. Chi in kamu na hi ipi ti ham ati le. Chite hin injin anei uvin, lou lho lai a chu. Ngaikhoching pa hi asei pha behseh um diu katahsan lou hi. Kei jong kasei phat lou maithei hi. Ajeh chu injin hi tamtah umlou hin, eiho chang bol ding, lou bol ding kino behseh jiuvin. Chukah lah chun, injin iga thumpi uvin, lou ihung lhopi in itiuvin, sum vang ipe pouve. Amani nupan thao kithun hon in, lou eikhoipi uve. Ahung ben ni hong le, alunghang i um kit nalai u ahi. Lou lho man sum hung sei le, phun nalai. Kakipah e ti tahsan a chu ahung ben loi loi e ti, i um kha diu katahsan. Ahile ipi dinga chu mi neisa ijah uva le, deisah nen chu appreciation kati chu. Deisahna sei mala a chu iphun kit nalai u ham. Ahile, eiho hi i Christian hina toh kitoh hinam? I lhagao hinnau toh kitoh hinam? Tuna hi phatthei achan hon a, mi chang hi alop hon a, eiho jouse eikoi uva, eikou uva, einehsah got u hita. Kipa um mama jeng e. Eiho jong kinem tahtah hi an neh le a i um u. Amani jong pachat um a um hi. Thil kibol ho hi hoitah a igel le, mi khat in thil abol teng le, chuchu kichaisah pou tin, akil aban jong le, thil kibol ho chu chejomsah ding dan, juijom ding dan, asei nom. Chuho chu kimu teng ule, puite lou ham khat jong chu chang akisuh lou jong le, sum jao lou a um le kapon thei chu le. Eiho khoa very bad habit khat kahin sei dia, aphalou pen khat. Ihung kithopi o tile koima um lou. Nikho tha hi a chu kapeh ding ahi tile hung jing. Ihung kithopi o ti koiman ngainom lou. Nikho tha chu min 400 apeh le 500 kapeh le kati le kei lou a hung pon jeng chu. Appreciation ham, kithopina ham. Chi character khat hi inei uvin. Phamo kasa lheh jeng in ahi. Ipi a kasei ham. Kidong tou tin, kikhu tou tin. Anei lou khat jong chu, nikho tha la lel khat jong chu, naga kithopi a chu, Pathen natoh nahi lou ham. Nahinkho chom chom ding ham. Ipi dinga monetary benefit ngen chang ivet uva. Sum ahung lou le kon lou ding. Sum aum lou le mi jong kithopi lou ding. Hou jong hou phat lou ding. Chi hi Christian hinkho ham. Chi character hi kamu hi. Phamo kasa lheh jeng in ahi. Chi hi ikikhel uva ahile, ikhosung a nom a nom ding. Kipa um hen tuni nikho hi, last a kasei nom chu. Nijou in ka upa nu asei tan, mi tamtah hin economical a thil akhoh teng le, tuna thil kibol hi economical a chu ngolhoi thu ahi kati. Ahivangin mi hi a sentiment atoh kha a, changing, kikhelna anei teng le, abol lou ding khat jong abol doh hi. Tuni nikho hi amani hi, apachatna chu ipi ham itile, sa atha hon a, maicham abol hon jeh a kapachat ahipoi. Eiho khosunga dinga anei dong pen jong hitan, avat jong aumpon, chi stage a hi, Pathen koma maicham, Pathen ageldoh hon a maicham abol hon a, houbung mite jouse ahin kou hi. Pathen ageldohna hon, Pathen asuhmilna hon louna pa chu kakipah. Tuna hi maicham abol ding ipi choi ding ham tin kanu in, chini bong noi choi tang kati le kon, chini bong noi choi ngai ang ati. Nijou chu kahung lhon a chu guhthim a plastic a achano kha kahin chun a. Tuten, tute in a choi ding abol ding dol hita, kaga koi hita. Koinu nei toh ni, aneo le kila lou ding hita. Acha chu akiang ni hi a, alha ni hi a, amit ni hi a, lhingset ni tai. Jesu kipa thudol a tuna amanin Pathen ageldoh hon a maicham abol hon pa chu Ka kipah pi ta, chomcha ka ga sei sei ka ti ngai ka ti. Chomkhat tin, ahoulim nom nalai jong in diu tahsan in jongle, mun chom chom a hung nu le pa nao jong um lai hijeh chun, hiti mu tin, tun Pathen vahchoila sa dingin nu Thithem kou tin hung kichai teng le, chanu ten, tunia kin bolpa chunga hin kipa thu seinom u hin tin, amaho phat chomkhat ipeh u le, aban ban a hung chelhah ding hin tin, tuna sa ding kou tauve. An khu ka heina mola, musit lolhi ading e. Sa chum dei chum ka chan ho, lungthim natnan alosi. Chamkim umlou hinglel kahi. Ngailut hosung nou bang ka phat le. Sauthu nei le ngailutna tailou. Cross a ngaidamna chun eilamhil. Itia lunghang loi nahi, thilgon phajo nachan le. Ngaidam thumte alenin, mongphal te ho anunnom. Chamkim umlou hinglel kahi. Ngailut hosung nou bang ka phat le. Sauthu nei le ngailutna tailou. Cross a ngaidamna chun eilamhil. Genthei lengvaina jeh in khankho tonan ka boipoi. Thilpha bolnan ka chimpoi, kholjin gam hi ka heche. Chamkim umlou hinglel kahi. Ngailut hosung lou bang ka phat le. Sauthu nei le ngailutna tailou. Cross a ngaidamna chun eilamhil. Leilam ka ven ka lungle, chunglam ka ven ka lungmong. Jing le vei nunglam lhuhna ding, malam lopna kipana. Chamkim umlou hinglel kahi. Ngailut hosung nou bang ka phat le. Sauthu nei le ngailutna tailou. Cross a ngaidamna chun eilamhil. Cross a ngaidamna chun eilamhil. Loupina Pathen chang ta. Keiho in damna eipeuva, hitobang, hilai mun maicham bel thei dinga, ikikhop khom theina phat pha eipeuva, amasapen tah in Pathen thangvahna le vahchoina peu hitin. Tunia ga, mi bangin kamthem in ahilouleh seithei in kisei henlang hile, sei ding hi tampi aumin. Kaneo lai ho, hinkho ho kangaito, tuni in kanu ahi, ka u ahi, ka u ahi. Tuni kho hin ana um thei ahi. Iti nop hitam ti ho kangaito in. Kipana nikho hi vang chun ka alah le, kisona hinkho kiman jong le, amahon jong thao lha beh in hin ding kakisa. Kagel ahi. Kipah um mama jeng in ka u te hi. Avaipon hon a, sakhon khat cha, tuikhon khat cha hi ana pe jou hi u te jong le, tuni in amani Pathen phatthei achanna hon le, Pathen in damna apehna hon hinkho te ho, atohna hon hon a Pathen in phatthei abohna te ho ageldoh hon a, maicham ana lui thei hon jal in, amani chunga kipa thu kasei in, chukit le insung a hin numei jong tampi, mi a dingin chun tam nante, ahivangin kei tam kasa pon, thomcha hi ving ting hijongle, tuni a ka u teni in atohna hon a, maicham asemna hon a, keihon jong, keiho chungin jong kakipapi uve tia, thil themcha hijongle kahin bol lang tun, naote sese chu na um ule, na umnau mun cheh in hung ding un lang, chule eiho hin thil ho chu hung choi in lang, i u teni hi thilpeh, chu ho chu kanpeh diu ahin. Na umnau mun cheh in hilang hin jon uvo, naote ho. Hi ho chu, i upa chu, phone chu ka Velkhop na kikhop hon a, pon vel na kivel hon a, natu nachate ho hi, chi vel a hi, dimset set a, bu le me nahol hon a, nanei nehsah jiji diu. Abanin tua hi, vahchoi la isahpeh kit diu nga nunga langa Chingboi. Aman Pathen vahchoi la ngaitah khat eisahpeh diu hintin, ama kichai teng le insung vepa, velkhom talou a phat ana kilah pehpeh ding hin tuin, vahchoi la sa ding, Nenghoi kou tauvin e. nisa hung lhum tan. Phalbi ni ahi jeh in, nisa hung lhangkai le, adap pai jengin. Anung ho dingin apha, naopu ho ding, naosen ni ho dingin aboi. Inja ka naote ho nan bol tu kipah lheh jengin. Ahoulim nun, asei la a, alhinglel khat mai chu, ama te keini he ti dinga chu themkhat ahin sei ti a. Adang ho chun chang anei soh kei uvin ja, tua thilpeh kahin peh u hi. Ka phalal a pat a chang neilou jouse tukum nei vah diu ahi ti khat hin sei le. Aphat a phat ding ahi a, asei chu alhinglel jep tan. Ken tua chu kahin sei lhing ahin. Tukum hi chang naote ho sese le, chate ho sese, ise insung kona hung kondoh ho, abe pau kei, a pat a aneilou sese toh, chang hi ineh khom diu ahi. Achuti lou ahile, Covid a tamtah nakoi jou lou diu ahin, keiho nei vah tha diu ahi. Tukum a hin ka bepa hi chang la tampen a ka ngaito le, twigal a gentheina hung khon te, ama tabang bang, kei tabang bang, Lalboi Lupheng, Thinlal Lupheng in, gam alah ho le, alahsa ho, kho bol lou lai ho jouse ho. Twi ning lang gei in lou aga sang in, lou alhou in le, pot 500 le, ti asuhto kit chu. Aman jong chang ahi chu. Kidang kasa lheh jeng in. Ka bepa ha sangpen a ka koi le, Thinlal Lupheng. Ama jong chu first in ka mu tan, ka hinpa dinga chang la tam loi pen a ka mu. Ani chan a ka bepa ahi tai. Kum khat, Kulbung i genthei lai tah un, U Ngamjang in chang pot 100 akoi in. Kidang akisa lheh jeng in, lou hon chi neilou jousen akiham in, asa toh, asa lou toh, in akihel un. Ahivangin aman, aphun deh pon, asa lou ho chun aneilou ahi tin ana khang in ahile, ama jong angol deh pon ahi. Tuni vang, i kile jou kei tauvin, mi koma lou hon chi jong i hol tapouvin, kol ho koma i hol tapouvin, thelouva kum neh val jong i koi tauvin ahile, Pathen thangvah in um hen. Chule tuni program hi, ka bepa toh keini jong hi, khatvei ka sei in ka be kikhen tai te. Khan khojin bol bol jong le hen ken kan lap jou mong mong hi e kati le. Nga poi te, gari khang ahi tan. Chulanga sei thei thei, bon thei thei, ani kibon te, nipi ho ikilap tu le, phajeng lou ham ati le, ka pao thei kit tapon. Ka chanu ani kilo si val behseh in, mi sei jouse hi Jamdun pa dan in, henge, henge ati le. Ni ni sunga sangkhol la ding chu, tamtah order in kila khan tujan anu a ha, chot che, meiphu a hung kisan kit a che kit. A sangkhol la ho jouse hung chot che, apon hoilou. Na kili, alhem ho. Ata hon kichol kan, ba che na ga che tan tan among. Kijil cha khe je. Anu a han chu, han chu, han chu. Ajan mama chun aman akhui nei le. Khat le ti akhui doh chu. Ti kan ama ta tho ken bu hon ta khui akop in. Chun ngong chu kilo si mama he nu. Na chai chai le hung leng jao to ati. Ajeh chu min program khat ding a nga chu. Tu hi program ho tabang khat ding a nga chu. Anu a hang pum pum in ka hi le. Ka khol hung se kit nalai in. Khol ka sem kit le. Uicha ka kijen ben kit, uicha ka kap kit le. Ka hung gei kha ta ve, imacha ka lap ta ve, thil chomcha ka lap ta ve. Program kibol na dinga, ka bepan kei jao louva, houbung mipite, khosung mipite ho. Ana tima lolhing tah thanom tah, hiche ka kin ham nei suhbulhit pi jun, houbung le khosung mite ho jouse chunga kipa thu kan sei ahi. Anina, youth te ho, hall sah ding dan hi, chairman nung toh khat ga chun ka kihou na hile. Tangkhou te kin nia chun. Nenei toh keini president khat kha ya le, phalbi lai jong i thon te chun ni sa ngai an. Apha e kati le. Ka ngaito sang ka sei sang va. Hoija youth te hon, hall ima, neina sahpi uva nom tah ding mai chol thei jun youth te ho chunga kipa thu i sei u ahi. Chule, abana, houbung a kona, chule, in nei u sound system hen lang, houbung property thil tamtah ho, tuna ka ngaichat ho jouse, ning ding sela nei topi un jong, houbung mipi ho koma, kipa thu ka sei kit in ahi. Chule, program a min chung ho jouse jong, lolhing tah a program a, Israel tung tui che a hung dingdoh a, program nei suhbulhit pi jun jong, program a min chung ho jouse chunga kipa thu ka sei kit in ahi. Abana, tucha ho, an neh tui don ei bolpi ho jouse chunga, meila tuisa la chana vang tuchan geiya damsel sela, an neh thei, thei dinga hon min a, hon min thei a, um chan gei uva, damna chang u, tu le chate ho, acha le ho chunga jong kipa thu i sei u ahi. Hiche thu hin tin, seikhel um kha jongle, asei khel hon tai, ti nei la ung lang, kingaidam uvin tin, hichan gei chu isei thei chan u hen lang. Tuhin kipa thilpeh neocha kahin gong hon in. Hiche chu kaloi min hin choi in lang. Tunia kin thengboi panpi pau, Pu Munjamang Misao, aman tuni ka program hon, lolhing tah, tilkhouna lentah, thulunglui, mi masa ho thusim ithupi hon a, tilkhouna lentah, houbung mipi le keiho insung inei chu, kipa thilpeh hiche kahin pe. Abana, Pa Thangkhou Mangte, Houbung Secretary, conduct phatah a, phat homcha a, mipi itilkhou uva, serial ho phatah a in phung a, hapbe ding um le hapbe a, lolhing tah a ipui jin ama toh kipa thu isei un, thilpeh neocha khat cha kahin pe nom e, hung san. Abana, khanglaite hi phat jouse a poimo, kin neina jouse a, neisetna le, kasei jah a, katha toh a, ahivang a imacha, imacha kipe thei lou. Khanglaite, lamkai ho khat in, tuchung a nei kithopi nau, kipa vetsahna in, envelope khat kahin pe nom un, hiche chu nei lapi lou tin kipa. Mu thei thei hi program a umlou ahi, ajeh chu ama nunga ahi talou jeh chun, kikoi hen lang, cha le nao hon hin suboi le ti khat jong chun hi mai thei in tin, program kona chu kana jao lou ahi. Ahivang sah lou ding chu kasa pon ahi. Hijeh chun, conduct ho le, lamkai hon, vahchoina la sa ngei tah, kaloi mu gei gei na ngainom lai. Hijeh chun, o ngei tah a, Pathen vahchoina la isah ti chun, ama thilpeh neocha khat cha ipe nom un. Hung san pe le kipa me te, mu thei thei. Abana David, khulanga Goliath thatpa David chu hiam chu kaga ginmo e. Ahipoi, mapao jo ahi tiu le. Ama jong Pathen vahchoina la isah ti chun, kipa tah in kipa. Katunu aneo laiya, vachanu le, Mari Hamoya kan vahnu tuin, o ngei he jingin, tunin la ngei tah a isah pi un, ama jong thilpeh neocha khat cha ga pe ute. Ninghoi Ching. Hoi amai ta. Api hung le phan te. Api hung a. Mipi jouse ibonchang khosung mi ho kimkeiya tunia le pan hung pu si mi. Kipa maicham a hung thanom tah uva sese lai neo a imun ju che diu toh kiti mun. Ibol khel ho jouse Pathen in eingaidam un tin, hinla hung kikhom mipi hon eingaidam un. Sei a eihung kha jongle, ahung kit a din koi taute kakipah e chan chu hitai. Kilhadohna houbung number 28 Pakai phattheina chu. Song leader ho keyboard hon na ve uvin lang, la eiho mipi kiding ji ta la kipan lou ti hi, um ji, um ja ja, um ji. Chuin tin kilhadohna tao hi, an nehna ding taona toh, phattheina taona hi, mission chairman pa kei ni pan taona nei, mission chairman phat ho kei ni tain. Tuin Pathen thangvahna dingin, la sa khom, ding khom in la sa khom u te. Kalung kipa ding in. Nang ngailutna lung nei piuvin. Khat cheh in nei lungset un. Nei thahsem un, tha nei peuvin. Gamthip kajot laisiuvin. Thangvah toh thon kachoi anui. Na thupha neipeh jal un. Na mi huhhingna ga phong hen. Laisevin. Tahsan um tahtah nei souvin. Hiuvinge tahsan ding nang. Chuti chu. Ka kipah e Pakai. Amen. Na lungset nei chan jeh uvin ka program gun keiho. Ui hela, tu phat chan geiya nangman nei koisah jeh un ka kipah in na loupi ka thangvah ahi. Nei bol theina ka neilou jeh uva, nangma mi lungset ngailut chun nei panpi kit ding tia, Hatchungnung Pakai Jesu Christa min in ka kipah ahi. Amen. Vetan leiset khopi ho ahoi ngei je. Chenna in ding tin ho ahoi te ngei je. Hinla in hoi tamtah chu kidouna in ahi. In hoi tamtah ho chu lungdonna dimtah. Insung maicham a vahchoi la sao ding. Insung maicham a Pakai hou u te. Insung maicham chunga vangam kigal mu thei. Aloupi dan seijin insung maicham chunga. Eisem Pathen jalou nu le pa tamtah, nu le pa jabol lou chate adim tai. Insung mi kitoh lou, i gamsung jong boi jou ta. Vangbohna tamtah chu na lungdon diu ham? Insung maicham a vahchoi la sao ding. Insung maicham a Pakai hou u te. Insung maicham chunga vangam kigal mu thei. Aloupi dan seijin insung maicham chunga. Setna le lungdonna lungjin apel in, insung maicham sem in Pakai hou u te. I toh gimnau ho chu athon ahilou nading, insung maicham sem in Pakai hou u te. Insung maicham a vahchoi la sao ding. Insung maicham a